na hinawalongan di bagasan guarni tu hata da begiman waing hata ni di bata di hita di bagasan minggon ima sian 2 Korin bidu 5 mamuka sian ayat onom rodi ayat 10 songonom ma hatana asa napos dorohanami toktong atik pe huboto kami daw kami sian Tuhani saliling maringanan di bagasan dagingon kami ay di bagasan hapor siyaw do kami dada dope di bagasan namarnida alay lampos dorohanami jalalasad do bukas sian dagingon laho maringanan di Tuhani alani huhut hurikoti hami naing halomuan ni rohanami manang naung 1 sambulo manang di perdalanan dope ay ikon gabi patarbe do hita saluhut na sugut di jolo ni habang sa paruhuman ni Kristus asa di jalube kombartu na niulana dagan di perdagingon manang nadinggan manang naroa ima ianggo sahatna di hamua kadongan hidup pasti mempunyai tujuan manang ape na kaula dingun taong adong do arah do tujuan mangula pehita marsiazar pehita marsikola pehita manang namardalani bahkan 1 namangan adong do tujuan ido benna pola adong padohan ni dadeba namadok manakah yang kau pilih makan untuk hidup atau hidup untuk makan dia mau kadongan atik pe bedautik alai dang sude mangatus na alani ma dia mau kadongan dihita akan porseya ikon adong do pandang situ jota arah hidup tak suatu kepastian di dalam hidup dan angan-angan molo songonido dia mua kadongan tarsongon sahalak pegawai kantor pos do nama naruhon surat manang paket alai dan tikos alamatnya totu boydo marputar-putar ibana di dia do alamatnya ujungna gabi adong ma edenisiayo ting alamat palsu dia mau kadongan ima molo sadong tujuan arah hidup nah marhite turpukon dipangido tuhita ado tujuan ngulum jadi dia kana porsia boton nama iya tujuan ngulum umbahen na hualu jaupe nama nguluon namar Tuhanon namar minggon sadado ima asa bongot au tusurgu hasonakaki surgo hasonangani do habe nagabe tujuan tak adong peku suksesan kekayaan kepintaran dangi dope alai ikon sahat dohita tu inganan na pinauli ni debata di Banua Gijang
tuinganan na mangoktongi, tuinganan na solo masot, na soolo sega, jala na soolo guru. Ima kepastian ni halak Kristen. Asa dia muna kadongan, ia pamatak taon, manangul taon, nuaing, holan inganan persatokinan do, inganan perlape-lapeat do, manang didok los mendo, imana persatokinan do, yang go nguluta. Didok di ayat 4. Songon tenda ni hala Israel lohita. Hidup yang berpindah-pindah. Molo satu kinon di sadainganan, di pajok matendana, alai dukoni dung dapotikina dibongkar maumseng, lau mamuseng tu sadainganan. Ido hamu akadongan gobaran minggu tau. Dan adong nama noktong di Portibion. Dan adong. Molo didok si Paulus songon perlape-lapean, songon tenda naikon dibongkar. Atong dan adong lapatan na marhaposan gulutta kolan di hasiangan. Itu adalah kesia-siaan. Nah, dia mau kadongan sa porsiaon unak kita lalap, unang tarpedem, unak kita gabe suadong tujuan. Adong ma sada berita. Di sada perguruan ni halak Cina Konghucu disuruh biksu nama tulu halak muridna. Lau johamune tu sada huta. Dapoto kamu jo sada biksu na tumibbo gu ilmuna sian au. Anon dapok muna donsi na arga si jalommu dungi borhak ma tulu murid naon. Jadi dung deleng di dalani dapok masada huta di sommahita marmian. Jadi ala asa adong ngulu-ngulu nasida diulah nasida maudan topu dengan ulau ni martiga-tiga manasida lama moram. Jadi di dok-dongan nama bah beta mah bah songona di dok ni guru tai tuh tadui. Jadi di dok ma nasada hamu malau bah ngatung sonang rohaku di ngananon ngadong usaku ngadong catakku ngamau murau hamu malau lau madu halak di dalani biar si dalananna dungi pajumpang maibana sadahuta purwa di ulama-ulaonna pajumpang maibana tuburuni sahalak pejabat holong rohana jala saud nasida badidokon nasada naum madongan naon babe tamabah songonani dok nugurtai baho malau meneh ngatung sonang audison ngahelani bupati audison ho malau lau manasade dinunuti mah saha maibana dongi tohoma ni dok ni gurunai dapok sa aka lasni roha maibana
barita hadiah nabalga. Dia mau kedongan songonido hita nama ngono di kanon. Terkadang dunia ini memberikan kenikmatan, kemewahan, hedonisme kepada kita. Nama baik kita lalap, nama baik kita terpodong. Ujungna dan tu pandang si tujuan taipe hita tadalani ima kestusi. Hamu akadongan di paingot tu pukod do hita asa unang lomuan rohata tinggal di tanoon unang lalap hita di son alai naing masongon si Paulus nama dok nama sihol do hita tu inganan nai baru. Atik peibana marukil di tanon, atik peragam na diadupan nada di tanon, alai dan maluasian ibana masihol do ibana laho manjalahi inganan nai baru. Ima hamu akadongan di paingot tu pukon behita asa unang magopoto dita asa unang mangomo tu puro nama tobuk kita alai adong ma tujuan muda buha dohita hamu akadongan adong dohita nama kasih holi ngolu tu inganan nai barui. Masih adakah di antara kita yang merindukan, yang menginginkan tempat yang baru yang Tuhan sediakan? Atau kita berkata, hadua mayamang dung nama tua pe, hadua mayamang dung namar sahik nepe, hadua mayamang dung nalomate pe, manang songonido di dokrohan. Kamu akadongan saporsia. Di parade Tuhan Yesus do tibu dukon na hehe bana dukon na manaiki bana tubanua giza nunga di parade ian ingana na sumonang diaka na porsia di bana. Nah, adong gupe taha porsiai surgo hasonangani. Apakah kita mengatakan itu hanya cerita belaka? Itu adalah merupakan angan-angan? Itu merupakan cerita fiktif? Adong dope hita mandok songoni? Alai di begasan turpukon di Papua do tuhita nunga di parade de bata inganane jala di dok dewi diae lima tutudo surgoi ado ibana nasian surgoi jala tuat jala manaik tuben wagizang ido nama dok adong do surgoi dang na hata-hata dang ninna tuninna atau emak aso don ini perjamide noni didok manuai adong surgo dia tohoi ayedong mate hida dia na pabuto-buto di adong manang dang surgoi amu akadongan hudok nakin dia yang datang dari surga dan kembali ke surga, dialah yang menyatakan bahwa surga itu, tempat itu telah disediakan oleh Allah Bapa. Holan akana porsia di debatado ido nabongot tu Tuhan. Ido nabongot tu surga.
Asamolo di suku kala kita mo kadongan. Tu dia ho dung mate ho. Buado. Boido tadus. Tu dia ho dung mate ho. Unang songong berita adong masalah sahlak ama alani sugulna takangna dakya marminggu dakya didigi bagsyor. Jadi saya ulon harorango dulu marsusi mabuk. Jadi mula maibana sian pertukon uhud mardalan ngamabal ibana. Jadi topuma adong halak namar kareta dilanggar maon masasak ma kritis dibuang matur masak dongi didok inatai ma ala bursu ibana namar Tuhan madok pak pasak madirin tu di mata matangnya kok ngasada-sada husana amana masa belum kenal Tuhan ala dangi boto matangnya gawi didokon bolong kon mau Tuhan ima betapa sedihnya hidup yang demikian. Dia tidak mengenal Tuhannya lagi. Dia tidak pernah berdoa. Itu dia mah nguluna dungsal. Jadi nang tuhita pihamu akadongan di paingo dohita tu dia ho dung mate ho hamu akadongan satu kepastian do di halak naposia tu surga itu molo di sukun halak tu dia do toho do adon surga toho bongo do tu si bongo dang adong pola keraguan toy ma asi maruhana mamolo bongot babongot molo dang tetapi ada kepastian bagi orang yang percaya. Dia mau kadongan nama ngihuk mamuseng memang sada ulaun naborat do napaimah. Nama ima haroroni Yesus, nama ima haroroni surgoi alani boido madabuhita tu manang piga pangujunan boido hita gabi bosan tarpudum tarlalap HP topuma harorona songon pangoli i ito ngaborngin alani di paingok hita saleleng pardalanan tadi tanoon boido sipata mekel hita, sipata tangis hita, sipata marukil hita, alani namasau. Bakanina diban madok Tuhan. Dang tarudupi au be namasaon. Buat manguluku. Natung pocok be. Bahkan ada yang mengatakan demikian. Allah dan taruh pibana akan amasai. Allah ni dia mau kadongan unang tarporo, unang bosan, unang lalap. Alai ingok ma topudo haroronai di paingot tu hatai do hita asa tagalahi ma palitutta waspada mahita tinggil mahita jala martangiang mahita tuibana.
namangihu dia muakadongan molo taida di ayat 10 didok nakin adong do ari paruhuman di dibata disima botota tu dia do hita tu surgoido manang tunarokoi alana disido di ari parumanima di papulik eme do si mareme anggo si mareme di paguk-guk doi ditutung doi dia bokot doi alai anggo eme dibuat do tu sopoi ima gobarani ngolu ni halak di Solo ni di bata di ari parumani atong hamua kadongan ingo matu dia dohita alani nagabe tola ukur taima ikon haporsiaon namar pabain iman kita kepada Tuhan ido baina tidok di Markus 10 ayat 15 do 10 manang isena porsea jala tardidi dapotan halua. Keselamatan itu ada apabila kita percaya kepadanya dan mau dibenamkan, dibaptis di dalam nama Allah Bapa. Atong si ulota ditikyon ima mabir mahita mamakke partikian dinguluta tapake maholan tu sada tujuan buhado ngulu taon asa marguna sahatu inganan napi narade ini dibata suku-sukun di bagasan rohata kita mangalusi beha naung 3% do di rohata tikita perhatiata marningot doh mamikiri surgoi. Apakah masih ada kemauan di dalam hati kita untuk mengingat seberapa manang 3% naik dope di rohata lau marningot do mamikiri surgo napi naradi ni di bata. Amin.